You know this country, hold on. This country, they deceive us with many things when we dey grow up. They lie give us, they say, "He who fight and run away, do wetin?" That's rubbish, oga. He who fight and run away, na fear catch am. They tell us say, "Birds of the same feather, do wetin?" Na lie. Birds of the same feather, na one bullet, na e dey kill them. The one wey dey vex me pass, they come tell us say, we come dey sing one rubbish song when we small. "I remember when I was," when you join soldier for small pikin. You don see any small soldier before? Then they come lie give us when we small that time, tell us say Nigeria versus India play match. Whosoever that lie that lie, they suppose arrest that person. Say Nigeria play India, India give us how many? Wait, who lie that lie? That lie reign for the whole Nigeria. Say India give us 100-0. FIFA come say if Nigeria fit score one goal, Nigeria don win. Where dem dey do that thing for football? They say if India dey carry ball, dey come once, India kick the ball, ball go turn to lion. But some people dey lie, sha. Na Yoruba person fit lie that kind lie. Say if India kick ball, you go see fire. Then they come give Nigeria penalty. Hello? How many of una remember Thunder Balogun? They say na him wan play the penalty. E papa wey dey house dey watch TV come shout from inside TV, "Emmanuel Thunder Balogun, remember your left." Na wow. Igbo people dey here. Che, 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 ndị Igbo kwenu. Che, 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 ndị Igbo kwenu. Renu. I schooled in Enugu. When I reach Enugu, one of the problem I had was language barrier. They come tell me say, "Osas, ị ga-asụ Igbo." I say, "I'm not here to learn Igbo. My name is Osas." My lecturer now wan try funkinize my name. I go say, "Gịnwa bụ onye Igbo na?" I say, "No, I'm not Igbo. I'm from Edo State." He say, "Ah, ah, Tadia, Osas, Osadebe." I say, "E no relate." One of my lecturer don call me Osa, Osa. I say, "No be me, na name of disease be that." So when I dey there, they say I must speak Igbo. So I come dey wonder wetin concern Igbo, concern wetin I come learn for school. So as at that time, I started listening to everything. I dey inside bus. For inside bus, I first hear the conductor dey shout, "Independence Layout, kobo, kobo, kobo." I say, "Kobo, kobo, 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 kobo." I come dey try cram that one. As the bus pass that place, I hear another person shout, "Ogapu, Ogapu." I say, "Kobo, Ogapu, Obo, Ogapu." As I dey try cram that one again, I hear another person shout, "Onya, Onya, Onya." I say, "Ah, kobo, Ogapu, Onya, kobo, Ogapu, Onya." As I reach my own bus stop, I no know when I tell conductor, "Onya, Ogapu, kobo," the bus stop. Now I say the thing dey work o. I reach market, I wan buy something. Now I ask the madam. I say, "Madam, tin tomatoes, onya." He say, "Onya o." I say, "Even the thing dey work for market too?" Where I get problem, na where I go where they sell crayfish. I say, "Madam, crayfish, Ogapu." They say, "Na bus stop language be that one. Leave here." Away from me. You know, normally, I don't know, e get way God wire different tribe and different way they relate. If you carry money enter Yoruba man shop, for instance, Yoruba man dey sell cloth, material to be precise. You come tell am say you wan buy jeans. The Yoruba man fit insult you, tell you say, "Olóburúkú, are you mad? Don't you see I sell Ankara? Why are you asking me of jeans? Go to somewhere else and buy." But if you carry that same money enter Igbo man shop, Igbo man dey sell firewood. Hello? You come tell Igbo man wey dey sell firewood say you wan buy motor. He go just stand na so he go look you, go say, "Chai, nna, you want to buy motor?" You go say, "Yes." He go say, "No, I don't have it here o, but I have it in the second." Na that shop na e go kill you. They say Yoruba man fit sit down bar like this high. You come give am bill wey no be own. E go pay o, out of highness. Yoruba man fit just stagger, stagger, stagger. Just chook am for, just check him pocket, check, check. Just bring money give you. But no matter as Igbo man high reach, you cannot give him SSB. Hello? You give Igbo man bill wey no be own wey don high, e dey stagger like this. Maybe they do like, The waiter go come meet am say, "Nah, sir, your bill, this is your bill. Can you take care of it?" He go first tell you like, "Please, work him. You know what will happen? I will come back next week. When I come back, I will sort out the bill." Maybe the waiter now come tell the Igbo man, go say, "Dede, we don't operate like that here. It's pay as you go." Maybe with his highness eye, he still dey stagger o. He go come hold the bill, come fling am two times. Do like, fia, fia. Maybe eye come go the bill street, see 35,000. Immediately, he know say no be bill be that. He eye dey clear o. The next thing wey he go hear go do like,